Assalamualaikum semuanya. Jumpa lagi dengan Ke dan Mama. Hari ini Mama mau mukbang mie goreng. Nah, ini ya sayangnya. Yuk kita makan. Sebelum makan kita baca doa dulu. Allahumma amin. Ayo makan semuanya. Sayang, cabai. Pontas sayang, cabai ini sayang.
Udah sayang. Enak sayang. Sayang. Udah dulu. Udah dulu ya sayang. Semuanya mama udah selesai makan, udah habis sayang. Assalamualaikum, jangan lupa subscribe, bye.